Breaking news, breaking news, breaking good news. JY family, silent viewers, silent listeners. Yeah, man. Right now, I'm on my lunch break. But mi haffi come go give. Oh, come on. Yeah. Mi haffi come give you guys this breaking news. Yeah, man. So, the missing little girl have been found. Praise the Lord. Let's go. Let's go. Praise the Lord. Praise the Lord. Jesus. Yo, mi a tell yuh seh mi nuh, as long as the night is, mi nuh sleep last night. Yo, trust me. Oh my God. Parents, look pon the amount of things weh we haffi go through as parents. Jah know, Jah know, Jah know. It's not easy. Oh my Jesus. Please, guys, just like the live and share. Please, please. Share the live quick. I'm on my lunch break right now, you know, and mi seh, yo, no, mi haffi tell unu wah gwaan. Unu know mi deal with it. Big up everybody on the live. Mi can't shout out everybody, but unu know seh Jamaica YouTube TV love unu. Thanks to each and every person who share the videos, whether on my channel, whether on a next channel. Big up everybody. Unu do unu work. Unu do unu work. Unu do unu work. Thank you, guys. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yo, mi heart. Oh my God. Just share this video for me, please. And like the stream. Come on, guys. We have 120 person, only 31 like. Please, we need as much like as we can so other persons, you know, can hear what's going on. So, we find the little girl. We find the little girl. Oh God, mi feel like fi cry, yo. Yo, as a father, mi feel it, mi feel it, mi feel it. Because my daughter is the same age. My daughter is the same age, guys. You know, and when mi see these things, it just make mi nervous. It just, yo, right now, if yuh see mi body right now, you know, mi cold bump just a tek mi right now, yo. Trust mi. Jah know, star. Just Jah know. God know. So yes, JY family. Yeah, man. So this is what's going on right now. Yes, the guy is still on the run, and shout out to Sashi Boo, you know, who keep me posted. You know, Sashi Boo have family on the ground, and Sashi Boo keep me posted, guys, you know. So big up Sashi Boo and all the JY family. Yuh see mi, and big up everybody who share. So let mi read it real quick. As mi tell unu, a mi lunch break mi deh pon. See it deh? Mi lunch break. And mi seh, no, mi haffi come tell unu wah gwaan. Yuh see mi? So big up everybody who share it on all the platform. It nuh matter if a my platform. This is about a little girl that could be anybody's child. Could be my child, it could be your child, it could be your neighbor child, it could be your cousin, somebody, yuh understand? Yo, mi just, trust mi. Wow. So guys, don't feel no way if I'm not saying hi to you, anybody specifically. As mi tell unu, I'm just on my lunch break right now. And mi a just a tek like couple minutes out of my break and give you guys this update, you know. Yeah, man, big up Sashi Boo, man, and she have her channel, you can subscribe to her. Later we drop her link. Yuh done know. So yes, man. But the perpetrator is on the run. The perpetrator is on the run right now. The likkle dutty bwoy, the likkle drunk dog bwoy, deh pon the run right now. Yuh understand? Yuh see mi? But God is good, God is great. Yuh see mi? Yeah, man, God is good, God is great, and trust mi, mi just hope dem hold the bwoy. So the child, the baby, rather, yes, the baby is taken right now the baby is taken to the hospital to be examined. Yuh understand? The Prime Minister is in Saint Thomas too. Wow, that is great, man. That is great. We are going to talk about that a little more, though. Yuh understand? Yes, man, we are going to talk about that. Mi love the energy of every single person. Yuh understand? Unu know Jamaica YouTube, wi nuh bias over here. Wi big up di officers dem, yuh know, trust mi, wi big up di communities who come in and help search for this little girl. Yo, that shows that we can do better, yuh know. This shows that we can do better as a nation, as a country, as an island. We can do better, and we must not wait. We must not wait until certain things happen before we get active in our community. Yuh understand? Yeah, we must not wait before we get active in our community fi do these things. Yuh see mi? Trust mi, yo. Mi seh last night mi nuh sleep. Mi nuh sleep last night. Di likkle girl just stand up in front a mi. Yes, Negrita, Negrita, big up, yuh know. Yeah, man, Lucy Robinson, big up. Sonia Allen, big up, big up, big up, just big up everybody. Unity is strength. Yes, man. LOL with D, big up yuhself. Georgia Douglas, wah gwaan? As mi seh, JY family, mi cyaan shout out everybody. Yuh understand? Mi just get couple, I'm just on my break, and I'm just using my break to just give you guys this update. Yes, man. Yes, JY family, so we can do better, man. As Negrita seh, when we unite, when we come together as a team. Hold on, let mi share out this, JY family, because mi not even did share it inna di group. Oh, Jesus, trust mi. Yes, man, we need fi string up di Dranko. JMR, wah gwaan, mi bredda? Big up, big up, JMR. Paulette, big up yuhself, Paulette. Kanaika, big up, big up, big up, big up everybody. Unu done know how di ting go. Yeah, man, mi not even remember seh mi not even share it. So yes, JY family, the missing little girl is found. Yeah, man. She is found alive. She is now getting a medical attention. They are examining her right now as we speak. Yes, they are examining her, you know, to see if anything happen. Jah know, mi hope nothing nuh happen. You know, Jah know. We cyaan ask fi too much, but yeah, man, we cyaan ask fi too much, but this is the next thing we a ask for. Just keep unu fingers crossed and unu prayers up same way. I hope seh di likkle Dranko bwoy, you know, you're going to strike again. The pervert deserve jungle. Hope di bwoy nuh touch di people dem pickney. Yuh understand? Yeah, man. Yes, man. So, her families, wah gwaan, Adriana Sterling, wah gwaan. Behold the power of prayer and a nation that pray for her safe return. Yes, big up, big up, Angie. Big up yuhself. Annie McKnight, wah gwaan. What a mighty God we serve. The God of heaven has answered our prayers. Thank you, Lord. Hope this scum man, hope this scum man get his payback. Hope this man get his payback. She never stop praying. Oh my God. Yes, thank you, Jesus. Amoy Johnson. Good day, good day. Amoy, big up yuhself, Amoy. Amoy Johnson seh, thank you, Jesus. Glory be to God. You deliver again. Yes, man. Thank everybody, man. Kevandra, wah gwaan, thank the Lord for such a great news. Yes, man. Prayers, prayers, prayers answer victory. Oh my God. Yo, trust mi, yo, mi just happy, yo, mi just happy. Guys, just like and share. We share the mix up, we share the drama. Come on, let's share this for a difference. This is something different, guys. You know, this is great news. Just share right now. Anyway yuh deh, just buss a share, even if yuh can't watch. Kizzy, big up yuhself, yuh know, wah gwaan. You know, the entire Jamaica was on the case. Yo, mi seh Popcaan share it, Skillibeng share it. Chronic Law, yo, the celebrity dem come out. Yo, trust mi, man, mi a tell yuh, yo, everybody, Island Girl, wah gwaan? Blessed love. Island Girl seh, "Blessed love, she is alive." Yo, Fun Family, big up, big up, big up. Yeah, man, unu send unu nice, encouraging words, send unu prayers. Mi will read dem right now. You know, blessed Island Girl seh, "Blessed love, thank God she is alive and well. It's a miracle. Did they catch the criminal?" No, he's on the run, but the police dem still inna the area. The police dem still inna the area. You know, big up Shashi Boo, Diva, for the coverage. Yuh done know Shashi Boo keep mi posted because, you know, yeah, man, she's from that area also. What a mighty Evan Rosie, wah gwaan. What a mighty God we serve. We save. Thank you, Jesus. Blessings. Yo, mi a tell yuh, trust mi. Yo, it's a joy, it's a joy, it's a joy. Reporting live from Bad Street. Come on. It's live. It's live. It's live. It's live. It's live. It's live. They hold the perpetrator and they're going to kill him now. I'm live on the scene reporting. I'm live on the scene. I'm live on the scene, guys. Live, live, live.